Okay. PMD, PMD. No people, DK. I just dey o. Normal, we thank God. So your face come dey Omo, pass before. Wetin happen? You know, na you I dey find come now. Where you dey go? Omo, I dey comot like this o. You just see me now. I dey go birthday party now. Birthday party for where? Yes. Precious na today him dey do him birthday party. Yes. Today? Today, him dey do him birthday party. Precious. And you no tell me. Today na him day. You no tell me. Him dey enter plus one today. Babe, the way you dey like this. No, na no be wetin I go come dey tell you or come dey. No be tell you the matter. But you know say na your house I dey come. I no know. Before God and man. You know say na your house I dey come. I no know before God and man. Now, Iyilega birthday. No, no, no. So the matter go be na the matter. Iyilega birthday. Na I wan go. I wan go later if you. Man, when you catch your eye, be no love like this, get you something. You no get anything. You no even get anything. See the clothes wey you wear. See person wey dress. See as you dress, you wan go birthday. No dey shame. See, see, see as your clothes just rumple. See. Ya na agba eje, ya na agba eje like this. Agụ agụ ugbo na gị. Oke okporo. Go birthday now. No dey shame. Akpịrị like this. Calm yourself. Gị na-emefugharị onwe gị ebe ọla ga na-aga like this. Nwatakịrị na birthday like this, gaa wụrụ wee ya. Ka gbara agba just gbara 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 ya dị ya. Enye gị rice, gị rie. Even sef, nwere ndị ekicha gị n'akwụkwọ ede, ga nara rie. Now we go hụla birthday Precious. Precious, amara n'onye wụ. Precious, amara n'onye wụ. I just hear Amara n'onye wụ. I just hear say You are a nobody. I dey hear say, I just hear say him dey celebrate him birthday. Say make I enter there and go chop small cake, you know. Go chop small cake. No be my fault, you know. No be my fault. Picture you know, PMD, see, each of going dey feed you, dey look for person wey go feed you. You no get anything. You no get anything. Dey look for person wey go feed you. Jesus Christ, when he was in his 30s, he fed 5,000. Lekwa gị, lekwa 30 years. You yourself, you cannot even feed yourself. Gariwa, were aka tii n'akpa. Precious, make you no reason am na, but today na your day, celebrate. Run o. Oh, Precious, no reason am o. Today na your birthday. No say na your day. So happy birthday. Wish you long life, prosperity, more money, more life, more happiness. Celebrate. God bless you.